Kristu rvcv́ngcèrì yv̀mbv̀n tvrà, kapung, munggang rvgaq yalòng taqkèní, muqlàng múng svng tuqv̄m we tvrà. Kristu rvcv́ngcèrì shvngbe nø, yv̀mbv̀n bv̀n we wa í nø, munggang yalòng kèní, tuq ra we múng svng, dí mv̀nshì vsvng wa íshàe. Kàshvbóng, Israel vsvngrì nø, Ejiptu múng taq, vshuq wáshì nø, dvshà mvhøt yv́ng kèní, búng nø dvbù we, Kanan múng svng, 40 nǿng taq wa tuq yà ngì padø. Dení, Kristu rvcv́ngcèrì shvngbe nø, dvshà mvhøt we, mvrà vshuq wáshàì yv́ng kèní, angkàng vmíng lúnlv́m í we, muqlàng taqlap múngdv̀n svng, dí mv̀nshàì we íe. Israel vsvngrì nø, dvshà mvhøtlv́m wamà svng, léò nø, dvbùlv́m Kanan múng svng, gùng yà ngì padø. Kristu rvcv́ngcèrì nø, dvshà mvhøt mvme pv̀n, vhǿ mì dá ngí, muqlàng múngdv̀n svng, gúng ràì we íshàe, dvzv́r. 14 tut 22 ciq. Kadø íe wani yv̀mbv̀n nø dvshà we vhǿm ràe. Israel rvp nø shagóng lap taq bv̀nrì í nø Kristu rvcv́ngcèrì nø pvlacè lap taq bànirì íshàe. Israel vsvngrì svng dv́na yà ngà we nø rvgaq tø̀mò múngdv̀n íe. Búngvm 3 tut 5 ciq. Kristu rvcv́ngcèrì svng dv́na we nø muqlàng múngdv̀n íe. Yohan 14 tut 1 ciq kèní 3 ciq høq. Angmaq svng shø̄ lò we nvng angmaq vléshìrì dvpvt røtnashú nø Moshi í yà ngì. Dvrá dvshat 14 tut 11 ciq kèní 19 ciq høq. Kristu rvcv́ngcèrì svng shøllv́m nvng røtnashú nø shànshér pvlacè íe. Roma 8 tut 25 ciq. Kristu rvcv́ngcèrì shvngbe nø yv̀mbv̀n wa í rvt, karu yabok nø yv̀mbv̀n bv̀nrì dvpvt zǿmdv̀ng we íe. Kristu rvcv́ngcèrì shaqré cv̀mré shvngbe dvpvt íe. Karu yabuk vrūò pè dvciq gun. Vrūshú. Karu yabuk vrūshú nø Yohan bv̀nyan íe. Gvrayí dvta nò nø vrū yà ngà, ang v́lrà nø England múng Betubu mvrìng íe. 1626 nǿng taq gv̀l yà ngà, angpè nø taq dvcēò nø dvkúmshì we tiq pè íe. Wervt ang nø dvshà vsvng tiq pè í yà ngì. Wedø ínìgø Yohan bv̀nyan nø vtvng kèní døng we nvng nøtlø̀m we tiq pè íe. Ang 17 nǿng dvgvp England múng taq vshvt we mvzv̀n bung lú ngì rvt Yohan bv̀nyan ang nø cècè wáshì yà ngì. Tiqni nø vshvt we mvzv̀n taq lúm vdùá mì. Angní vdòng vl we ang shóngshì we lamboq tiq pè svng kvlaq bǿà, ang shóngshì we lamboq dvgá tiq pè gø mvzv̀n wàng taqni shìá mì rvt Yohan bv̀nyan ang nøt gvzà dvshàe. Vdòng yv́ng vl we ang lamboq pè shìá mì rvt ang nøt dvshà nø nècì vlaòe. Ang ngø we svng cècè døngshá tiq pèí yv̀ng bǿà kvt ang svng di nø, nà nø gønshaq mènamvng rvt nø Gvray kaq oqà wá ràe. Kadø íe wani, Gvrayí nø nà svng té ring we bv̀nlì wá dvzv́rlv́m dá nòe. Nà nø nà lvpat èngv́mshì rvtø̀ kadø Gvray kaq dvzømlv́m mv̀ng dvgǿshì ràe, a lòe. Wekàí ang nøt svng gvzà dékéò we íá mì. Inìgø mèpvng natnaq nø vnǿn daqì. Nv̀mlat dvgvp Yohan bv̀nyan nø Kristu ang gønshaq dvtut Jejú svng gvzà mvcí ngò dø wáshìe. Wedø ínìgø mèpvng nø ang nøt svng ang ngv̄nshì nø ang nøt taq vli mv̄nshì lú ngì. Dvgáni Gvrayí kàngé daq lùng svng svre sháò we nvng ang nøt taq Gvrayí dvshat lùng svng vgám mvngū nò. Ang svng døngjá vní pàní shvnal we vhǿ mò rvt 1653 nǿng taq Yohan bv̀nyan nø vkàngpè svng nøt vwv́ngshì nø kv́me. Vkàngpè svng kv́m bǿì kvt mvrà chutna we lún bǿà nø dvbùlv́m lún yà ngà. Àng nøt vwv́ngshì ráì mèpvng gvray shóngnøt ring vtv̄ng we svng shá bǿà nø vsvng kaq dvbù shv̀ngkà dvshv̄nglv́m nøt zv́ngshì yà ngì. Àng nø dvbù shv̀ngkà dvshv̄ng mvyǿ nø júrøt chø̀m tiq lùng taq mungkà dvshv̄ngshú wáshìe. Àng nø mungkà dvshv̄nglv́m gønpaq gvzà lú nò we tiq pè í rvt nø vsvng mvme nøt kaq gvzà dvshat lú nòe. 1660 nǿng taq England koqkv́m Raleigh 11 pèí dvbù shv̀ngkà dvshv̄ng mvdaq wa dvrá wàò nø kagǿ svng gø dvshv̄ng màdvzá rò. Wedø ínìgø Yohan nø dønglùng mungkà dvshv̄nglv́m nø kv́m vsvng rìò døngjá íe. Kagǿ í gø vgv́m mvdaq we shànshér tvrà íe wa nø koqkv́m dvrá mvcv̀n dvshv̄ng ma nòe. Wekvt koqkv́m rìí dvrá mvcv̀n rvt tūng taq rúng yà ngà. Ínìgø Yohan Bvnyan nø nøt mvtìn dvshàshà tūng taq v̄l rì svng dvbù shv̀ngkà dvsha ngòe. Mungkà dvshv̄ng ma nò we dùrìí dǿm bǿà kvt àng wawa tiqdǿng taq rú ngòe. Àng wawa rú ngò dvgvp àng tūng taq v̄l we 12 nǿng íá mì. Àng nø tūng taq dvshà mvhøt we nø shǿn mvtǿmshì høq vhǿ mò nìgø dvbù shv̀ngkà dvshv̄ng dvzaqshì rvt nø gvrayí àng dvpvt dvdvm vtiqlv́m yadang dvgǿaòe. Kadø íe wani gvrayí àng kaq shúngshì rì dvpvt pà gø shvla we vpiq dvzá ròe wa kadø íe. Yohan Bvnyan tūng taq dvshà mvhøt tø̄nshì dvgvp Kristu rvcv́ngcèrì nøt shvlø̀mlv́m nvng pán dvshatshìlv́m tvrà lún yà ngà. Àng nø tūng taq v̄l sórí shànshér kàru svng mvme kvt rø̄òe. Wedø í rvt vtv̄ng kèní ring we Kristu rvcv́ngcè tvrà mvshǿl yabuk vrū yà ngà we íe. Àng nø nøt taq Kristu rvcv́ngcèrì kadø wáshì rà we kàru vrūlv́m dvdvm dvzá rò nø kàru vrūlv́m shvná ngòe. Àng nøt taq dvda mò lùng vrūlv́m rūtv̀ng lùò nø vrūlv́m wàò dvgvp àng vgō mvcì taq shø̀ngran dvtan daqà. Àng nøt taq dvda mò la ngí muqlàng tvrà di we tiq gǿ svng dvdáshì nø dvjaqò dvgvp àng wurí a ngí yà ngò rì shvngbe vrū lún yà ngà we íe. Kàru yabuk vrū bǿà mèpvng àng svng shvlàng yà ngà. Àng nø jórnònggùn vl we bvnlì rì wá ma nò nø Kristu rvcv́ngcè mvme svng shvdøng shvngàng we wàòe. Vyáng yaqdø̀ng manar gvray dvpvt dvzaqshìe. 1688 nǿng 8 shvlá 12 ni taq àng tvrà dí dvbé yà ngà. A ngí muqlàng tvrà di pè dang vrū yà ngà lòng nø deni deyaq bàn taq gvzà ring we mvshǿl tiq lùng í lú ngì. Nøngmaq shvngbe nø muqlàng tvrà dìì vsvng wa íshà rvt nø kàru yabuk røì kvt pvlacè shaq kùngà gvzà lúnshì we íe. A ngí vrū yà ngà kàru lòng nø shànshér kàru sháò rìí shvbú ngò kvt shànshér kàru taqò kàrì wa í we sháshìe. Kristu rvcv́ngcèrì tiq gǿ nø tiq gǿ shaqré cv̀mré shvngbe svng dvshat we kàrì dv̀nzø̀ng we kàru tiqbuk íe.